Abdureşit Mediyev qırımtatar edipleriniñ eñ büyüklerinden biri sayılmaqta. Öz vaqtında büyük bir işler yapqanı içün bizim milliy tasilimizniñ de inkişafına büyük isse qoştı. Bu mekteplerniñ islâhatı, eski mekteplerni yañı mekteplerge çevirmek ve bu mekteplerniñ programmaları üstünde bayağı yañı fikirler açtı. Ve bunıñ içün bizim milletimizniñ maarifine, bizim milletimizniñ matbuatımızğa çıqardığı Vatan hadimi gazetasınıñ da büyük bir rol oynadı, çünki o zamannıñ büyük bir haberler bere edi bu gazeta, dünyadan haberler ve şu cümleden de Qırımdaki ne olğanlarını da aks ettirgen gazeta edi. Eñ büyük isse sayılğan bu onıñ gazetası, bu Vetan hadimi gazetası. Başqa isselerden de bu yañı mekteplerniñ qurulışı, qırımtatar başlanğıç iptidaiy mekteplerniñ, yani bu mekteplerniñ qırımtatar balaçıqlarınıñ büyümesine, terbiyesine ve inkişafına nasıl rol oynağanını biz onıñ, elbette, bu çıqışlardan da köre bilemiz. Başqa ise bu Qarasuvbazarda öz vaqtında şeer golovası olğan Abdureşit Mediyev şu şeerniñ abadanlaştırılması içün bayağı işler yaptı. Hususiyet Abdureşit Mediyevniñ bu musulman din, musulman hayriye cemiyetiniñ qurulışıdır.